This station is now the ultimate power in the universe. Assalamualaikum, Maida. My style is impetuous, my defense is impregnable, and I'm just ferocious. I want your heart, I want to eat his children. Praise be to Allah. Anda sedang mendengar Kinabalu Podcast, podcast nomor 1 di Sabah, hosted by Ricardo, Kenny and Faizal. Podcast ini dibawakan khas oleh Swagger SG Rare Limited Series NFTs. Follow semua social media Swagger SG di Kinabalu Podcast NFTs termasuk Instagram dan Twitter. Untuk dapatkan NFT Swagger SG ini, layari www.opensea.io dan type carian Kinabalu Podcast NFTs hari ini. Yeah. Now let's on to the show. 3 lelaki, 2 bapa, 1 bujang. Podcast pertama paling ini tidak kurang. Sama nombor 1 yang lain boleh pulang. Info terkini tajuk best paling mana. Si kada botak janggut lebat tiada lawan. Kenny ketawa boleh sampai pecah syawak. Si Faizal pula bagi pancaan lipat awak. Kami training, kami ranking, jom jadi kawan. Dari yang dekat mari sini jangan jauh. Volume kasih up, kasih gempa baru jago. Jokes kami cool, lawak masuk cool. Kadang kami carut sama macam 3 Abdul. Come on everybody, let's move to the beat. Crack the volume up, dengar podcast tidak stupid. Jangan jauh, mari kami bau. Ciao, bella ciao, ciao, bella ciao. Selamat kembali ke podcast nomor 1 di Sabah, Kinabalu Podcast. Saya Ricardo. Dan saya Kenny. Dan Faizal tiada hari ini. Anak dia sakit. Itulah. Kita family comes first, orang bilang Ken. Yes, we support family matters first. Ya, aku mau cerita kau sama Ken. Cerita. Si Anu ni Razman daripada Datu dia bilang. Saya mau cerita sikit lah. Pasal cerita lah. Kasih. Ada ni. Dulu mini bus lah, mini van lah dulu Ingat. Mini van ni kan dia macam bus tapi bukan besar. Dia macam van tapi besar sikit. Ya, van. Toyota Hiace. Yes, gitulah. So diorang ni ada pirate lah daripada. Oh yeah, that's the word, pirate. Ada pirate lah daripada Lada tu pergi Kunak lah lebih kurang gitu. No. Is it like Kunak? I forgot. I think daripada Tawau ke Kunak lah lebih kurang gitulah. Jauh je tu kan. Quite far. So adalah ibu ni menyusukan anak. Okay. Okay. So anak ini kan mau menyusu tapi nak menangis, dah mau menyusu. Budak lagi, Terus dia bilang, jangan kau hisap ni, kau hisap kalau enggak mama bagi sama tu pakcik tu nak dia bilang. So ini pakcik ni terus macam tersipu-sipu malu lah. Sebenarnya cerita ni daripada tu pakcik lah. Dah lama nangis lagi. Terus isap susu nanti mama bagi sama pakcik ni, dia bilang terus. Jadi pakcik tu dapat. Hold on, Ken. Kau ni kan yang good ending siapa kau ni? Okay. So dia bilang good ending. Good ending. Sorry. Please continue. Kau jangan cerita begitu kepada Majlis Perwakilan Pelajar, okay, Ken? It's not good. So okay. Lepas tu balik lagi dia nangis kan. Kau hisap ni hisap susu. Kalau enggak mama bagi ni sama ini pakcik tu. Jadi makin merah lah muka ni pakcik. Sekali mau sampai sudah pergi Kunak kan. I think Kunak lah Datuk. Mau sampai lah Datu sudah kan. Terus sekali sampai sudah Cik dia bilang. Tadi yang cik cakap tu diam sudah lah. Budak sudah berhenti lah apa semua kan. Cik maksudkan juga kan sebenarnya saya mau turun di Kunak, dia bilang. Sudah terlimpas. Bodoh. Tengiang-ngiang di kepala dia mau pula. He was actually try to get to Kunak saja. Tapi terpaksa tembus sudah because he was waiting for the opportunity. Bodoh. Sial. True story. Oh man, ini producer yang bagi. Well anyway, okay, kita masih lagi bersama dengan orang bilang ex-presiden Majlis Perwakilan Pelajar Universiti Malaysia Sabah 2021, Razman. Ya, masih. Okay, Razman, saya tidak tahu sampai mana kau dengar kami punya joke tadi pasal minibus, but it's okay. Kita dalam recording sekarang untuk second part ni. Kita mau bercerita lebih lanjut lagi lah. Macam mana sesi orang bilang mengundi berlaku masa itu? Adakah kau menang majoriti atau macam mana? Okay, kalau soalan ni pula macam mana menjawab kan? I think dia bermula pada undian. Kami di jalan undian tu kami sebenarnya kami adalah first batch yang menjalankan PRK secara online.
Wow. Maksudnya kaedah undian tu jalan-jalan secara online. Dan Modern sebenarnya sudah. Wah. keadaan tu sebenarnya macam kita boleh katakan it's the best peratusan mengundi yang paling tinggi lah sebenarnya, 80 something, Wih. 80% something kan. So kira memang Tinggi. agak ramai lah. Hmm. Then kalau ikutkan undian tu, sebenarnya saya tidak terlampau tinggi. So I think kawan-kawan saya pun mungkin ada lagi tinggi sebenarnya. Saya adalah yang kelima daripada 7 calon yang itulah, calon yang menang bertanding. Maksudnya setiap calon umum tu ada 7 yang menang. I see. Dan saya ada yang kelima. Begitu maksudnya. So maksudnya saya majority yang kelima. I see. Undian saya time tu 5,228. Itulah tu time tu. Berapa? Can you say that again? 5,200 berapa something, 5,000 lebih lah. Wow. Itu banyak tu. Banyak siya. Ya, betul. Berapa student berapa pelajar Universiti Malaysia Sabah during the time In total. in total? Kalau total campur Sandakan, Labuan lebih kurang 18,000. Wow. Banyak. Ya, betul memang That dorang ada is cawangan a kan. lot. Ya. Dengan cawangan sekali. Yeah. Well, okay. Wow. Congratulations for you. Yeah, congrats. So how long berapa tahun kau pegang ni Majlis Perwakilan Pelajar ni, presiden ni? Oh, are we out again? Berapa lama kan? I think kalau berapa lama tu dia satu Yeah, carry on. Sorry, ada delay ni. setahun ya. Oh, setahun. Setahun. Ya, setahun. Dia memang setahun saja ataupun macam mana tu? Dia memang tiap-tiap tahun tukar atau macam mana? Saya lupa. Ya, saya pun lupa. Setiap tahun tu tukar. Oh, I see. tidak Kalau boleh, mau bertanding lagi, tidak boleh gila kuasa kah? Macam kalau 4 tahun belajar sana 4 tahun juga. I think 3 tahun boleh. Maksudnya sebab untuk yang semester masa dia first year tu dia tak boleh bertanding sebab dia ada result lagi. Ya, betul. Tapi kalau untuk 3 tahun tu dia mau bertanding boleh. So meaning to say kau akan bertanding lagi the next one kah? Kau di tahun keempat kan? Saya tidak bertanding. Okay. Ya, I tahun 4. see. Saya Okay. tidak bertanding. Alright. I have question about yang ni lah, yang apa ni, undian online ni kah? University itu sendiri ada itu sistem kah ataupun you guys use social media platform kah, macam mana? UMS ada sistem sendiri. Oh, sistem untuk sendiri yang aturkan, ya betul, sistem e-undi tentu. Okay. E-undi. So wow. aku interject okay na. Was it successfully done during undi online tu? I mean menggunakan undi online tu? Ataupun ada hackers. sorry. The delay tu. So Saya mengatakan sebenarnya undian masa sesi 2020-2021 itu adalah satu undian yang paling bagus lah. Sebab 1% dia tinggi. And then yang kedua pula dia memang WMCP lah, bagus macam M12. okay, sistem dia bagus lah. Well, anyway, Razman, sebab kita di Malaysia kita punya sistem perundangan ataupun kita punya sistem Perundian perundian Perundian. perundian kita ni masih, bagi saya masih, I mean I don't agree to disagree to agree because di US pun masih juga pakai yang manual and all. Yes, kan? yes. Dia orang kalau betul-betul bagus kenapa dia nak pakai yang sistem juga? Mungkin probably sistem yang kecil seperti universiti 18,000 orang tu boleh cater to the system yang begitu, dan Yes, I think so. tiada guna dia orang macam mau hack just for to get siapa yang mau menang atau tidak menang. Tapi probably kalau kita buat in large punya amount of people, for example Malaysia national level, probably ada sudah yang ini game sudah leceh. Sudah leceh, Ya. teruk. Sudah diorang memang akan Ribut. Ribut. Siapa yang mau dah cukup undi, diorang kasih cukup. We don't know probably. So Yes. mungkin itu sebabnya Malaysia tidak menggunakan. Tapi aku mau tanya kau, Razman, kau akan bersetujukah sekiranya Malaysia menggunakan sistem online yang lebih terperinci, lebih orang bilang yang guna IC saja, mau scan IC and cop jari barulah dia dikira undi, atau macam mana? Kau akan bersetujukah kalau kita di Malaysia ni gunakan sistem perundian secara online? Mungkin dia ada pro and cons ya sebenarnya kenapa kita mungkin berlaku kalau kita buat benda ni. Macam tadi pun Ricardo pun ada turut pasal kalau kita buat
mungkin secara secara online sepanjang tempo untuk yang sistem kenegaraan punya, mungkin dia akan banyak gangguan. Maksudnya akan ada force daripada luar yang akan mengganggu benda tu. Jadi dia lakukan. Sebab itu untuk buat sistem tu, untuk pastikan kita buat sistem, kita memang memakan banyak iklan. Contoh begitu. So mungkin kalau untuk yang manual, mungkin politician akan invest kepada orang lah, maksudnya dia akan invest kepada people untuk bagi dia itu semua. Tapi mungkin kalau dijalankan secara online, mungkin orang akan gunakan programmer untuk membayar benda tu supaya orang boleh menang. So itu adalah mungkin satu situasi yang tidak dapat jangka nanti akan berlaku. Betul. Kalau kita cakap sekarang pada AI 4.0, kita tidak dapat nafikan sebenarnya penjenayah pun akan bergerak lebih progresif daripada kita. So itu macam agak sukar je sebenarnya. Kecuali kalau benda tu memang betul-betul kita dapat secure. I think kalau kita punya sistem keselamatan tu lagi hebat, lagi mantap daripada penjenayah, I think benda tu kita tidak ada masalah untuk lakukan. Tapi sekarang ni kalau ada berlaku percampuran dari sudut kuasa itu sendiri, ada percampuran di antara legislatif dan sebagainya, dan juga ada sebut tentang 3 perkara yang menjadi tunjang utama kepada kehakiman, legislatif dan juga eksekutif. Kalau 3 perkara ini makin bercelaru, memanage benda yang kita bincangkan tadi, which is berkaitan dengan undi. So that's why benda tu agak berbahaya sedikit kalau tidak berada pada satu situasi yang kita dikatakan neutral. Untuk memandu negara ni kita tak boleh bersifat bias dan sebagainya. Kita sebagai macam contoh FPR, dia mesti berfikir ke depan. Apa yang patut kita lihat sebagai seorang rakyat Malaysia? Kita bukan berkhidmat untuk sebuah parti politik, tapi kita berkhidmat untuk negara itu sendiri, di mana kita memegang rukun negara yang kita pegang sekarang. Supposedly kita berfikir tentang itu, bukan benda yang boleh meruntuhkan negara kita sendiri. So that's why I think untuk masa sekarang kesesuaian tu masih belum ada untuk kita menjalankan secara online tu lah. Tapi slowly kita boleh buat run test macam mana kan. Betul. Saya faham konsep itu dan juga si Razman pakai legislatif tadi. Hui, kira macam manulah, konon anulah ni. Yes. Barang ni sudah deep lah. That's the political jargons. Kau pun pakai something sudah. Jargons. Aku mau pakai apa? Bahasa yang supaya macam aku nampak bijak. Kira macam konon nampak bodoh lah gini. I mean, I like to talk to young people like this, you know, because it reminds me of me last time. Not as clever as him. Tapi remind me of the time during the time macam I have to understand the adrenaline yang berlaku. Sebab kita bukan mau orang bilang bantah si Razman ni. Bukan mau bantah dia ataupun apa. Opinion. Probably because of apabila kita bercakap tentang rukun negara tadi and everything, kepentingan terhadap pembangunan negara dan juga pentadbiran negara, important. Banyak kita bercakap begitu, tapi apabila kita sudah di kancah itu, dan contohnya macam kita sekarang lah kan, we are in the system now. We are. System now. Like it or not, we are in it. We are. So apabila berlaku ini pembangunan yang tidak sekata and everything, kita feel macam neglected ataupun terbiar. Kadang-kadang ada sesetengah orang tertentu ada favoritism yang berlaku and all. Membuatkan kita kadang-kadang ambil jalan degil ataupun jalan lain, jalan yang berbeza, approach untuk mengetengahkan pandangan kita, ideologi kita terhadap rukun negara ataupun terhadap pentadbiran di Malaysia ini. Kita hanya mampu bercakap. Saya faham dan saya suka apabila Razman mau adrenaline dia sebegitu dan ideologi dia begitu, and his optimistic view towards it. Betul. Dan I hope it will stays like that. Dan kita perlukan orang yang sebegini di Malaysia. Yes, especially yang sekarang ni lah. We need someone like him in the system. Dia reminds me of Syed Siddiq, I thought kau macam remind me of you dulu juga. I am not very outspoken lah, even though I'm a teacher lah. Well, okay. Oh, you teacher kah, Ken? I teach myself, so I'm a teacher to myself. Wow. Jodoh.
Wah, bagus tadi kan. But Okay. coming back to yang perundian ni lah kan. I think there's obstacles to it lah saya rasa. Ada sikit-sikit obstacle lah. Apa-apa yang manusia buat, there will be an obstacle for sure punya. Yes, and one of the obstacle is blackout. Ya, blackout, internet lah, 5G lah. Blackout, lepas tu tiba-tiba tambah undi. Ya, tiba-tiba ada glitch kah. You know, these things, this shit happen. Ya, dan itulah si Razman cakap tadi. Memang akan mungkin berlaku sebegitulah. Yes. Ya, but anyway, Razman, saya mau bercerita tentang kau punya view terhadap Malaysian punya politik tadi. Kau dah cakap kita di landasan yang benar. Bolehkah kau cambahkan kau punya konsep yang kau cakap ni Malaysia di jalan yang orang bilang on the right track? Wow. Give your take. I think saya tidak mengatakan Malaysia tadi berada pada landasan yang benar. Yang saya mengatakan tadi organisasi ataupun kabinet saya tadi itu Okay. mungkin berada pada satu landasan yang benar. Oh, thanks for the clarification. Okay. So untuk yang situation kena dengan politik Malaysia sebenarnya, dia sebenarnya agak complicated sekarang. Yes. Dia berada pada satu situasi yang menyebabkan kita rasa macam kenapa benda ni berlaku? Why benda-benda begini masih berlaku sekarang? Even kita sekarang berada dalam pandemik. Benda tu berlaku satu kecelaruan yang sangat-sangat tidak kita inginkan sebenarnya sebagai seorang rakyat Malaysia. Dan I think itulah menjadi cabaran kita sebenarnya. Menjadi cabaran kita sebenarnya sekarang bukan rakyat itu sendiri, tapi kepimpinan yang ada sekarang. Sometimes rakyat sendiri pun boleh mempersoalkan kenapa orang buat begini, kenapa begitu semua kan. So itu sebenarnya salah satu benda yang sepatutnya yang dipikirkan oleh para pemimpin yang ada sekarang, tidak kira pemimpin pembangkang ataupun kerajaan itu sendiri. Supposedly kita harus mencari satu jalan yang mempermudahkan rakyat itu sendiri. Sometimes mungkin kita beranggapan bahwa pembangkang mungkin akan memihak pada kita, tapi apabila mungkin mereka berada satu pihak, mungkin kita berkata sebagai kerajaan, jadi mereka akan betul-betul memihak pada kita ataupun tidak. So itu sometimes pun perlu diperhatikan juga. I think banyak kepentingan negara sepanjang tempoh pandemik ni disebabkan kecelaruan politik dan juga kecelaruan yang tidak sepatutnya berlaku. Dia menyebabkan ekonomi kita tu pun terbatas. Yes. Tahap yang sangat menakutkan lah. I think iya, telur pun naik harga, sayur naik harga. So kita nak boleh cakap Malaysia sekarang berada pada landasan yang benar, walaupun mungkin untuk secure barang-barang macam contoh yang mungkin keperluan kepada masyarakat, kepada orang, macam contoh yang barangan tinggi semua tu, maksudnya food security itu pun tiada lagi. So macam mana kita mau pastikan benda tu kita berada pada right track sebenarnya? Kalau benda-benda begitu pun kita masih tidak dapat settlekan. Even I think kita punya kabinet pun sebenarnya antara besar. Saya di sini bukan mungkin untuk mengkritik kerajaan, tapi apa yang saya katakan adalah ini adalah satu masalah sebenarnya untuk setiap menteri berfungsi seperti yang sepatutnya. Sebab kita mengharapkan Malaysia yang lebih baik. I think mana-mana orang pun yang mempunyai sifat kenegaraan, yang mempunyai semangat patriotik, dia mengharapkan Malaysia yang lebih baik sebenarnya. Kita mengharapkan Malaysia. I think kita pun di kalangan ASEAN sendiri pun, I think Malaysia dulu adalah antara yang outstanding. Kita digelar sebagai harimau Asia. And then bila kita mungkin terlalu berbangga dengan perkara tersebut, kita tidak sedar sebenarnya Vietnam sudah mula mendahului kita, Indonesia pun sudah mula meninggalkan kita. Orang yang kita boleh katakan sebenarnya adalah orang yang mungkin kita cakap sebagai mungkin yang pendatang dalam bila datang ke Malaysia, kita anggap orang sebenarnya kita berpandangan skeptikal terhadap orang-orang seperti itu bila datang ke negara kita. Tapi bila kita melihat kepada situasi ekonomi orang, bila berlaku perpindahan ibu negara dan sebagainya, kita dapat lihat sebenarnya yang kita sedang ditinggalkan dan kita cuma mampu memerhati, dan kita mungkin sekarang berada pada situasi kecederaan lah, itu yang menyebabkan kita tidak mampu untuk bergerak. Kita cedera dari sudut politik, kita cedera dari sudut ekonomi, dan kita cedera dari sudut sosial itu sendiri. That's why I think kalau kita cakap sebagai negara kita berada pada tahap yang baik, itu mungkin belum cukup untuk dikatakan baik. Kita harus progresif untuk ke hadapan. Itu ya. Thank you.
Well, anyway, Razman, saya agree to apa yang kau cakap tadi lah tentang Malaysia apa semua. Dan ada kau cakap tadi bukan mau mengkritik. Actually, tidak perlu bercakap begitu. Kita kritik. We have to. Constructive criticism perlu dibuat lah bagi orang bilang. I think dia disclaimer lah. Dia disclaimer lah. Dia disclaimer mau kasih tahu yang bukan sebagai sekadar untuk mau apalah kritik and everything, bukan mau kritik apa semua. Tapi suara-suara muda seperti Razman ni dan suara walaupun kami tak muda tapi we do have something to flush out, something to not to rant, to voice out. We don't know who to reach and everything. Dan quite recent kami ada Dato' Verdun Bahanda bercerita tentang politik Malaysia, kestabilan politik di Malaysia ini macam mana, apa yang berlaku. Dan dia sendiri akui, dia bilang nasty and not stable. Dan juga dia cakap the leadership amongst them tidak dapat terima kritik yang tertentu, yang which is kritik ini sebenarnya membantu kepada sepatutnya lebih positif lah to the growth of the progressive lah. Progress lah. Tapi they take it hard and they take it personally. They take it personal and rant it out and everything. That's true. Dan bila Razman bercerita pasal pandemic and everything, kita di fasa endemic sekarang ini dan hari ini pun 22,000 saya dengar kes di Malaysia. It is actually betul-betul banyak, orang bilang cabaran lah dia bagi, terutama macam leader-leader seperti Razman ni juga kami juga sebenarnya as a leader among mungkin family or among the community here dan juga among the podcast in Malaysia or all over the world. Sebab ini cara kita, ini sejak wadah kami, ini sejak kami punya medium yang kami dapat sampaikan melalui daripada podcast. Sometimes we do talk shit and yes and everything, but we try to bridge people lah. We try to bridge people. We are trying to gather people dan juga dapatkan pandangan-pandangan diorang dan dari segala segi, juga dari segala umur, terutama macam Razman ni, orang-orang yang macam zaman dia dan fikiran dia. Dan saya akui articulations and the amount of idea yang dia bagi adalah compact dan tersusun, dan dia sudah tahu apa dia mau cakap. Dan dia memang orang yang belajar lah. So kita jangan heavy dulu. Nanti kita balik heavy balik. Saya mau tanya Razman dulu, dapat nombor berapa di sekolah selalu, Razman? I think kalau di sekolah tu kan rendah mungkin ada nombor 2 lah selalu gitu. Top 3 lah. That is hebat lah. Really nice. Kalau di sekolah menengah mungkin berada pada top 20 lah. Top 20, top 30 ataupun mungkin top 60 lah. Sebab SMSN Selada tu memang cabarannya memang besar. Banyak competition lah kan, Razman. Betul. But I mean kau di dalam tahun keempat ni, macam mana pandemik ni memberikan impact kepada kamu dan pelajar di Universiti Malaysia Sabah? Dan sebab berlakunya online classes and everything, dan macam mana kau cope with the situation, dan juga macam mana, adakah aduan-aduan daripada rakan-rakan yang juga mempunyai masalah, contohnya network, macam sekarang mungkin tak ada masalah network and everything. Macam mana kau digest dan sampaikan kepada pihak yang berwajib? How do you handle the pandemic? I think kalau soalan ni kan, saya mungkin mulakan dengan pengalaman saya sendiri dengan tempoh pandemik. Boleh. Sebenarnya sebelum mungkin saya menerima beasiswa kan, saya menggunakan telefon juga untuk study. Maksudnya everything, assignment semua tu kan, saya akan buat di situ. Sebab I think cabaran yang saya hadapi sepanjang tempoh pandemik adalah ayah saya sendiri sakit sebenarnya. So dia tak mampu provide something for me. I see. Maksudnya laptop kan. So itu adalah satu kesukaran. Tapi disebabkan saya dapat beasiswa tentu, saya dapat beli baru dan so on. So saya tidak nafikan sebenarnya, awal pandemik itu sebenarnya pelajar memang akan menghadapi masalah dari sudut penerimaan dalam kelas. Maksudnya dia punya perputaran itu kita belum tentu. Mungkin contoh, mungkin kita rasa selesa bila kita berada di rumah. Tapi sebenarnya belum tentu benda itu cukup kondusif untuk kita belajar. Something gitu. So sometimes benda tu lah yang menjadi cabaran pelajar. Sometimes kawan-kawan pun tiba-tiba hilang, kita tak tahu dia di mana. Kita pun mau
mau follow up susah sebab dia punya line pun mungkin tiada. So itu adalah cabaran sepanjang tempoh pandemik, pelajaran sepanjang tempoh pandemik lah. So salah satu cara untuk menyelesaikan perkara itu adalah mungkin pihak KPT membawa pelajar-pelajar yang mempunyai masalah tadi ke dalam kampus. I think sebelum benda itu berlaku, ataupun kita boleh cakap benda itu cukup bagus untuk KPT membuat keputusan untuk membawa pelajar ke dalam kampus. Cabaran yang orang hadapi adalah mungkin orang tidak menghadapi masalah internet ya, 3G ataupun macam mana. Tapi orang mungkin tidak mempunyai uang untuk membeli internet. So that's why pada tahun 2020 saya menjalankan program which is program kesehatan mental yang bersifat amal lah. Maksudnya pada masa sama orang sekeliling memberikan derma untuk membantu pelajar-pelajar yang menghadapi masalah internet lah. Maksudnya kita akan provide some untuk orang beli kredit and so on. So itu yang kami buat untuk kita dapat membantu pelajar lah tentu. Dan untuk sekarang kita akan biasa provide dari sudut macam contoh bawa pelajar macam contoh. I think kalau sepanjang pandemik mungkin kalau kita sudah bawa orang ke kampus mungkin ada menghadapi masalah untuk pergi ke dalam ke kampus. Sebab mungkin ada masalah tambang and so on. Sebab tambang sepanjang tempoh pandemik dia bukan semurah yang berlaku sebelum-sebelumnya. Jadi contoh kebiasaan mungkin RM50 kan. Kalau time pandemik itu harganya mungkin naik 2 kali ganda, RM100 gitu. So kami pun ambil satu kita approach orang yang mungkin mempunyai kelebihan sedikit untuk memberi sumbangan untuk memastikan yang kami dapat subsidise apa sebenarnya jadi bebanan daripada pelajar. So that's why orang pun boleh kembali ke kampus dalam keadaan yang cukup gembira juga. So ini orang pun boleh happy, ada wifi and so on kan. Walaupun sebenarnya wifi kadang ada gangguan. So itu adalah salah satu cara yang kita membantu kawan-kawan. Itulah kali. Apabila kau terima aduan ataupun orang bilang curhat daripada kawan-kawan ni, adakah kau akan bawa jadikan proposal dan jumpa kepada pihak berwajib di pentadbiran dan selalunya macam mana? Diorang akan minta kau bentang dan minta kau punya budgeting and everything atau macam mana? Adakah selalu lulus ataupun jarang lulus atau macam mana? Adakah diorang memayahkan kau? I think kalau untuk tempoh pandemik, kami ada meeting sebenarnya. Meeting dari hari Senin, Rabu dan Jumaat. Meeting tu dibuat untuk macam kita tahu situasi sekarang macam mana kan. Dan if ada problem daripada pelajar, macam contoh kalau ada masalah untuk orang pergi keluar, orang tiada Are we out again? So itu adalah antara yang mungkin kita inginkan dalam meeting. So benda tu maksudnya even kalau kita tidak mempunyai proposal pun benda tu boleh jalan sebab kita akan sentiasa communicate dengan pihak pentadbiran sebab I think TNC HEPA yang ada sekarang merupakan HEPA yang sangat bagus lah. So that's why permasalahan panjang tempo pandemik tu walaupun mungkin ada masalah tapi kita dapat rectify lah. So itulah mungkin salah satu sebab masalah-masalah sepanjang tempo pandemik itu kita dapat hadapi dengan dalam keadaan yang baik. Okay, well said. That's very well said. Yeah. Yeah, I mean dia cover the permasalahan orang bilang obstacles para kawan-kawan dia kan, dan dia juga reach out dan dia buat sesuatu to the community yang bermasalah lah, macam dapatkan network, data. True. Dan juga mungkin dari segi mental health jugalah, I have to say, because stress out lah. I mean students life, we do understand macam mana students life dulu. Apabila berlaku begini, dia boleh demoralize kita, motivation kita pun akan jatuh and everything. True. Dan I have to say Razman did it well during the pandemic, especially menghadapi peperiksaan secara online. Dan classes secara online dan sebagainya. Dan bagi aku itu sangat apa orang bilang, commendable lah. Ya, dan murni lah. Yeah. Kan? And can I share something yang saya nampak ni, baru saya nampak. I do understand kan, macam all over the nation lah kan. Semua university dia punya JPP, dia Jabatan Perwakilan Pelajar ni kan. They come up with a lot of solution for diorang punya pelajar lah. Yes. Razman tadi dia cakap kan. Like this one kan, saya mau share kan, macam di my bekas campus lah.
diorang buat inisiatif untuk contribution dari dalam segi makanan semua. Makanan lah, money lah. They list down apa yang diorang perlu, macam RTK kit kah. Yang saya tengok sini koyok. I don't know what koyok is, but dry fruit. Dry food. What is koyok? Again? You know yang pedas-pedas lekat di belakang kau tu? Koyok. Oh, itu. Yeah. So they're asking for all that kind of contribution lah for the kids. Okay. For the kids lah pula, for the pelajar-pelajar. Faham. Yeah. Okay, itu adalah suara-suara diorang dan kita perlu dengar lah. Yeah. Walaupun diorang minta yang dah nonsense lah. Koyok for what? Yeah. Kok sakit leher sebab belajar ke apa kan? Sakit belakang? No. Actually, it's for macam diorang ada simptom-simptom COVID tu kan. Okay. Semua tu. So okay, diorang bukan saja minta ada pelajar to help ada pelajar. Okay. They're asking for alumni and public to help. Oh, wow. So this, you're talking about New Zealand. Kau punya No. This one is in IPG. IPG in Sarawak. IPG Batu Lintang. Oh, okay. You're talking about them. Okay. Yeah. So it's very commendable lah, and I really like it that they are really doing something from their own effort to help other students. Yeah. Ini Which memang is hebat lah. This tradition that we want, this culture that we want di pada usia awal di mana-mana community pun. Betul. Tidak kira di universiti atau di college atau di mana-mana. We need this. Actually pendidikan negara pun di pihak sekolah menengah pun bagi aku sudah start lah benda-benda begini. Yeah. True. Dan sebab diorang akan ke dunia yang lebih mencabar after that kan. Yeah. And we need leadership juga, and we need people yang really can bring the people, which is like Razman lah. Yes. Kan? We're gonna take a short break. Tapi before we take a short break, before going to the part 3, of course kita Cannibal Podcast sudah keluar dengan NFT tersendiri di OpenSea. Yeah. Macam mana mau dapatkan tu ini? Pergi di www.opensea.io, cari Kinabalu Podcast NFTs. Dan Swagger SG ni adalah kolaborasi kami bersama dengan Raja Razi daripada OK Let's Go Podcast, di number 1 podcast in Singapore. Yes. Dan kami daripada floor pricing of 0.0123 Ethereum, dan di middle adalah 0.06, dan yang tertinggi adalah 1 Ethereum lah. Yeah. Murah saya tu, belilah. Wow. It's unique. Well, it's unique one thing, but we're gonna talk about cryptos after this. Kita mau tahu macam mana pandangan Razman di third part ini. Jangan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini, dan of course kita akan bersama dengan kita Gen Z. We are Country Woos, and you're listening to Kinabalu Podcast, podcast number 1 in Sabah.